Hej, witam na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z recenzją oraz 3 makijażami z paletką Blend Bunny Cosmetics Lure oraz Quadem o nazwie Trove, który wydali w tym samym czasie. Jest to kolekcja bardzo morska, taka syrenkowa wręcz. Nawet na tej palecie z tyłu jest napisane 24 Shades for the Mermaid Within, co uważam, że jest po prostu przeurocze. I może już kiedyś na moim kanale słyszeliście, że ja nie lubię dużych palet, natomiast Blend Bunny jest wyjątkiem potwierdzającym regułę. Zupełnie nie przeszkadza mi rozmiar jej palet, ponieważ sama paleta jest dosyć cienka, jest kartonowa, nie ma tutaj lusterka, więc też jest dosyć lekka i wbrew pozorom wcale nie jest taka duża. Tutaj, jak wspomniałam, są 24 cienie, a dla porównania na przykład z paletką Midi od Nataszy, 15, wydaje mi się, że wcale nie jest aż tak większa, a na pewno jest cieńsza. Oraz oczywiście lżejsza, ten kompakt od Nataszy swoje waży. Także plan na dzisiaj jest taki, że pokażę Wam swatche tych paletek. Opowiem trochę o tym, jak współpracowało mi się w ogóle z tą paletą, ponieważ wykonałam obiema tymi paletkami już prawie 10 makijaży. 3 z nich nagrałam i je właśnie zobaczycie w kolejnej części filmu. Podsumowania jako takiego nie będzie, ponieważ wszystko powiem Wam na początku, tak żebyście mogli skończyć tymi tutorialami, bądź jeżeli tutoriale Was nie interesują, to możecie po prostu je pominąć. Także zaczynajmy. Wydaje mi się, że wypada w ogóle od pokazania Wam środka tej palety, ponieważ jest przepiękna. To jest zdecydowanie moja kolorystyka. Ja uwielbiam prawie wszystkie z tych kolorów. Nie musiałam się jakoś szczególnie przekonywać do zakupu tej palety, ponieważ uwielbiam Blend Bunny i zawsze jestem ciekawa jej nowości. Natomiast to, czym urzekła mnie właśnie ta konkretna paleta, to ten rząd zieleni morskich. Myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że takie właśnie morskie zielenie to jest mój ulubiony kolor do noszenia na oczach. Nie wiem dlaczego, nie wiem skąd się to wzięło, ponieważ nie jest to jakiś mój ulubiony kolor tak w ogóle do noszenia. Nie wiem, czy mam jakiekolwiek ubranie w tym kolorze. Natomiast uważam, że przepięknie podbija niebieską tęczówkę, przepięknie daje się łączyć z neutralnymi cieniami i w jakimś tam stopniu uważam, że jest unikalny. Nie widuję za często tego koloru u innych. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o tą rodzinę kolorów, to królują tutaj raczej zielenie takie typu wojskowego. Znowu z drugiej strony spektrum, jeśli chodzi o niebieskie, nie jest to zbyt popularny kolor. Bardzo łatwo wygląda kiczowato. Także wydaje mi się, że właśnie taki morski jest idealnym kompromisem i wygląda naprawdę bajecznie na oczach. Tak naprawdę jedyny kolor, który mi się tutaj nie podoba, to ten taki jaskrawy różowy o nazwie Booty. Ja po prostu nie przepadam za tak jaskrawym różowym. Lubię ten jaśniejszy, lubię ten ciemniejszy, natomiast ten konkretny chyba nawet go nie użyłam w żadnym z makijażu. Dobrze, przechodzę więc do swatchy i swatchować będę rzędami. Pierwszy rząd jest bardzo neutralny. Ten błysk, który widzicie na górze, jest to taki piękny duochrom. Zmienia się z różowego w zielono-złoty. Następne kolory to już wszystko maty. Pierwszy z tych matów, ten najjaśniejszy, jest to taka szarość wymieszana z fioletem. Trochę idzie w stronę mauve. Na oczach wygląda jednak dosyć chłodno. To jest zresztą rząd, który mam dzisiaj na oczach. Właśnie ten najjaśniejszy mat użyłam w sumie na całym załamaniu powieki. W zewnętrznym kąciku mam ten przepiękny brąz razem z czernią, a od wewnętrznej strony oka użyłam właśnie tego błysku. Także tutorialu akurat z tym rzędem nie mam, natomiast możecie zobaczyć teraz na oczach, jak to wygląda. Następny rząd to zielenie i tutaj zaczynamy seledynowym błyskiem, a następnie mamy 3 piękne zielone maty, które mogą przypominać nam kolor wodorostów czy innych roślin takich morskich. Z tymi zieleniami mam osobny tutorial, także nie będę za długo o nich rozmawiać. Idziemy do następnego rzędu. Następny rząd to fiolety. Jest po prostu bajeczny. To, co mi się bardzo podoba w tym rzędzie, to to, że nie są to takie fiolety czyste. Szczególnie ten pierwszy mat, najjaśniejszy, to jest taka jak dla mnie idealna lawenda. Przepięknie wygląda w wewnętrznym kąciku oka. Wiosną czy latem na pewno będę używać tych pierwszych 2 kolorów błysku oraz tego najjaśniejszego matu do takiego monochromatycznego makijażu. Także tak wygląda rząd fioletów. Przepiękny. Następnie jest mój ulubiony rząd, czyli rząd morski. Jest on bardziej niebieski niż się spodziewałam, zwłaszcza te 2 pierwsze kolory, błysk i ten najjaśniejszy mat. Początkowo byłam bardzo zdziwiona i wydawało mi się, że jest to wręcz po prostu błękit. Natomiast w porównaniu z błękitem i jasnym niebieskim z ostatniego rzędu to zdecydowanie niebieski nie jest. Im dalej, tym gorzej te swatche mi wychodzą. Chyba przez to, że muszę tak rękę obracać, to zwyczajnie nie wiem, w którą stronę je swatchować. Ale z tym rzędem właśnie morskim jest mój pierwszy tutorial całkowicie matowy. Jeżeli widzieliście mój film z ulubieńcami, tak, to był chyba film Ulubieńce i buble, to już widzieliście ten makijaż, ponieważ nagrywałam go właśnie po zrobieniu tego tutorialu. Następnie mamy rząd różowy,
No poza tym wściekłym różem wszystkie te kolory bardzo mi się podobają. Nie skupiałam się akurat na nich w tutorialach, które dla Was nagrywałam, ponieważ wydawało mi się, że są tutaj ciekawsze kolory niż po prostu różowy. Ale poza kamerą wszystko było używane, no poza tym jednym jaskrawym kolorem, przyznaję się od razu. Tak prezentują się Swatche. Mam nadzieję, że zmieszczę tu jeszcze gdzieś ten niebieski. Chociaż nie wiem gdzie, chyba na łokciu. Rząd niebieski również zrobił na mnie ogromne wrażenie. Zwłaszcza ten najciemniejszy mat, ponieważ on wygląda wręcz atramentowo. Jest to taki granat wymieszany z fioletem. I niebieski generalnie jest trudny do użycia, tak żeby nie wyglądał jakoś kiczowato. Natomiast wydaje mi się, że makijaż zrobiony tylko tymi 4 kolorami, taki monochromatyczny, będzie wyglądał przepięknie, bez większego problemu. No tak nisko na łokciu to jeszcze Swatche nie robiłam, słuchajcie. Mam nadzieję, że wszystko widać. Ale tak jak wspomniałam, akurat niebieski w tutorialu będzie, także nie przejmuję się aż tak bardzo. Jeszcze jedno ujęcie na całą paletę. Ale pięknie te wszystkie kolory razem wyglądają. Praca z tymi cieniami to jest naprawdę ogromna przyjemność. Bardzo łatwo się blendują. Wszystkie tak naprawdę kolory, nawet te, które zazwyczaj uważane są za trudne zarówno w formulacji, jak i w wykonywaniu makijażu. Mówię tutaj o fioletach i o niebieskim. One zazwyczaj są bardzo ciężkie w użytkowaniu. Tutaj natomiast żadnego problemu nie było. I niesamowicie ułatwia makijaż to, że mamy maty w tym samym kolorze, ale w 3 odcieniach. Straszliwie ułatwia to blendowanie. Możemy przechodzić po prostu pomiędzy tymi 3 kolorami bardzo płynnie i to jest coś, za co Blend Bunny niesamowicie cenię. Wykonanie makijażu tą paletą zajmuje naprawdę kilka minut, niezależnie od stopnia zaawansowania. Plus oczywiście ten układ sprzyja makijażom monochromatycznym, które ja akurat bardzo lubię. Nie trzeba się zastanawiać, czy tonacyjnie to do siebie pasuje, czy nie. Po prostu jedziemy z jednym rzędem i makijaż jest przepiękny. Podsumowując, zdaję sobie sprawę, że kolorystyka nie jest dla każdego. Nie każdy chce się poczuć jak mała syrenka, ale jeżeli są to Twoje kolory, to naprawdę serdecznie polecam. Teraz pokażę Wam ten przepiękny, malutki quad o nazwie Trove. Ta paletka ma już małe lusterko w opakowaniu i tutaj mamy 4 przepiękne multichromy najwyższej jakości. Naprawdę bardzo się cieszę, że Blend Bunny wyszła z tą paletą jako osobną, ponieważ nie jest ona najtańsza, to od razu przyznaję. Natomiast jakość, jaką uzyskujecie, jest tego naprawdę warta. Multichromy generalnie nie należą do najtańszych i kupno ich jako cieni pojedynczych potrafi być bardzo kosztowne. Tutaj mamy 4, oczywiście wyselekcjonowane już przez markę, ale jeżeli wszystkie kolory Wam się tu podobają i tak wybralibyście takie właśnie w cieniach pojedynczych, to na pewno bardziej opłaca się kupić taką paletkę. Pokażę Wam najpierw tak na palcach tutaj te cienie. Myślę, że już teraz widać, przynajmniej na niektórych, przepięknie przejścia tych kolorów. Ja tylko w jednym z tutoriali użyłam tej palety, natomiast poza kamerą ciężko było się jej oprzeć. Moim ulubionym z tych kolorów jest na pewno ten zielony, to chyba nikogo nie dziwi. Natomiast zaczynając od góry, mamy kolorek Treasures Untold i to jest taki miks fioletu z taką przepiękną, głęboką czerwienią. Następnie mamy Dove, czyli tą przepiękną zieleń, która przechodzi w morski oraz złoty. Poniżej Dove Deep, to już jest taki stonowany, stalowo-niebieski kolor, przechodzący również w zieleń, ale zdecydowanie inną niż ta wyżej. I na końcu mamy Mermaid Tears. Najbardziej wybija się tutaj niebieski i fioletowy. Wszystkie te cienie mają niezwykle masełkową formułę. Pięknie nabierają się zarówno palcem, jak i pędzlem. Łatwo je też rozetrzeć. Każdy jest na kolorowej bazie, więc swobodnie można używać ich jako jednego koloru na całą powiekę. Jeśli miałabym porównać teksturę, to szczerze mówiąc bardzo blisko im do Danessy Myricks. Ona również jest taka mokra i masełkowa. Jeżeli macie porównanie do innych marek indie, to na przykład jeżeli chodzi o Terra Moons, one są bardziej takie flaky, nie są tak zbite. Także te cienie nie przypominają Terra Moons. A jeżeli chodzi o Clionę, Cliona jest bardziej sucha. Nie mówię tego w złym tego słowa znaczeniu. Ona jest po prostu bardzo, bardzo drobno zmielona. Tutaj mamy jednak masełko. Także jeżeli miałabym teksturę do czegokolwiek porównać, byłaby to Danessa. Natomiast jeżeli chodzi o shift, o wygodę w użytkowaniu, o ogólne zadowolenie, ja bym wybrała Blend Bunny. Marka jako taka nie jest jakoś bardzo trudno dostępna. Jak większość marek indie dostępna jest wyłącznie online. Produkty Blend Bunny można dostać albo na ich oficjalnej stronie, link oczywiście w opisie. Wysyłają na cały świat, ja nigdy nie miałam problemów, a zawsze zamawiam właśnie z tej strony. Ale dla tych, którzy mieszkają w Europie, pojawiła się także
opcję zamawiania ze sklepu niemieckiego Monolith, do którego link również będzie w opisie. Ja usłyszałam o nich tak naprawdę kilka miesięcy temu, kiedy do ich oferty weszła bardzo duża ilość marek indie, między innymi właśnie Blend Bunny, Glamlight, chyba nawet Cliona. Także jeżeli mieszkacie w Europie, to na pewno warto się im przyjrzeć. Z tego co pamiętam, jak się przeglądałam chyba jakiejś paletce Glamlight, to cena była troszeczkę wyższa niż u producenta, natomiast zawierała już VAT. Także ułatwiało to po prostu przesyłanie w Europie. Jeżeli ktoś Was zamawiał już z tej strony, to dajcie koniecznie znać w komentarzu, jak cała transakcja się odbyła i czy wszystko bezpiecznie dotarło. Ostatnia rzecz, jaką powiem Wam przed przejściem do tutoriali, to taka w sumie mała wskazówka. Cienie posiadające bardzo mocny pigment, takie właśnie kolorowe jak te Blend Bunny, najlepiej nakłada się pędzlami z włosiem naturalnym. Zdaję sobie sprawę, że to nie każdego bajka, nie każdy chce w ogóle takich używać, natomiast szczerze ostrzegam, że przy użyciu pędzli z włosiem syntetycznym potrafią one to włosie barwić. Mnie się tak zdarzyło właśnie używając tej palety Blend Bunny, że jeden taki stary pędzel Zoewy, który posiadam, zabarwiał mi się na niebiesko. Nie jest to dla mnie jakaś duża strata, mam też inne pędzle, które są tak pofarbowane. Nie jest więc to jakaś uwaga do Blend Bunny, ponieważ to samo mnie spotkało używając czy Beauty Bay, czy Glamlight. Głównie i tak używałam moich pędzli od Sonia G oraz Refer i tutaj wszystkie kolory schodziły z nich bez żadnego problemu. Także taka mała wskazówka, jeżeli używacie czy tej Blend Bunny, czy czegokolwiek innego bardzo kolorowego, to ja radzę sięgnąć po włosie naturalne. Dobrze, koniec już tego gadania. Mam nadzieję, że wiecie już, że obie te paletki serdecznie polecam, bardzo je lubię i zapraszam Was teraz na część tutorialową, żeby było trochę różnorodności. Pierwszy makijaż jest całkowicie matowy, w drugim używam jednego multichromu z tej paletki, trzeci jest wyłącznie dużą paletą, natomiast używam i błysków, i matów. Dajcie mi w komentarzu znać, który makijaż Wam się najbardziej podobał i zapraszam Was do części tutorialowej. Pierwszy makijaż musi być w odcieniach morskich, jest to mój ulubiony kolor, także korzystam tutaj z tego rzędu morskiego, tak naprawdę tylko tych pierwszych trzech matowych cieni. W planach był oczywiście błysk, natomiast te maty tak pięknie się blendują ze sobą, że nie mam sumienia ich przykrywać. Zaczynam więc od tego najciemniejszego, 332 meters w zewnętrznym kąciku i zwyczajnie pakuję go w tym miejscu, w którym chcę, żeby był najbardziej widoczny. Te cienie przepięknie przyklejają się do powieki, tak naprawdę nie mam żadnego osypu, co przy takich kolorach jest naprawdę błogosławieństwem. I taki mały tip, jeżeli chcecie, żeby kolor wyglądał dokładnie tak samo jak w palecie, nakładajcie go jako pierwszego. Zwłaszcza jeżeli jest to ten najciemniejszy kolor, ponieważ jeżeli nałożyłabym ten kolor na jakiś jaśniejszy, on już nie byłby tak intensywny. To jest Blend Bunny, pewnie by był, ale wiecie o co mi chodzi. Następnie nabieram na pędzelek tego koloru środkowego, Sea Nymph. Jego nakładam na środek powieki, zostawiając tylko niewielką część wewnętrznego kącika na ten najjaśniejszy niebieski kolor. Użyję też tego koloru, żeby rozblendować tutaj brzegi tego najciemniejszego i stworzyć niejako kształt oka, taki jaki mi pasuje. Teraz wracam do tego najciemniejszego i go doklepuję tutaj, gdzie mi ta intensywność troszeczkę spadła. I tak naprawdę przy tych matowych makijażach zabawa polega na tym, żeby dokładać jednego, drugiego, wyblendowywać je razem, aż do uzyskania tej pożądanej intensywności. Teraz nałożę ten najjaśniejszy mat w tym rzędzie, który nazywa się Lost at Sea. Jego zbuduję w samym wewnętrznym kąciku. Ten kolorek nieco mnie zdziwił, ponieważ jest to zdecydowanie niebieski. Można wręcz powiedzieć, że błękitny. Co tematycznie bardzo pasuje, natomiast ja się spodziewałam jednak takiego samego morskiego, ale jaśniejszego. Górna powieka tak naprawdę jest wyblendowana. Jeszcze pewnie przejdę przez nią tak delikatnie pędzelkiem, żeby upewnić się, że wszystko łączy się ze sobą bez żadnych granic. Natomiast teraz powtórzę to samo na dolnej powiece. Czyli od zewnętrznej strony nakładam ten najciemniejszy. W środku nakładam ten o średniej intensywności. A z przodu już niejako nałożyłam wcześniej ten błękitny.
I delikatnie rozblendowuję też brzegi tym samym kolorkiem co na górze, czyli tym o średniej intensywności. Przejadę też teraz tym błękitnym na brzegach całego oka. Każde oko zbudowane jest trochę inaczej, dlatego po wykonaniu większości makijażu spoglądam prosto w lustro i patrzę, czy ten makijaż jest w miarę równy. Widzę teraz, że tutaj jest lekka dziura i muszę jednak ten kącik oka troszeczkę niżej zaznaczyć. Dokładam jeszcze błękitu tutaj we wewnętrznej stronie oka i prawie że skończone. Pozostaje mi teraz nałożyć kredkę w linię wodną. Będę używać Make Up Forever w kolorze 6 Forest, a następnie użyję zalotki i wytuszuję rzęsy, dzisiaj Rem Beauty. I tak prezentuje się skończony makijaż numer 1. Przyznam, że nie planowałam robić go całego w macie, natomiast chyba sami rozumiecie, że tutaj już nic więcej nie trzeba. Blenduje się te cienie naprawdę bajecznie prosto. Sami widzieliście, że długo mi to nie zajęło. Ja uciekam i zapraszam Was na makijaż numer 2. Witam w kolejnym makijażu. Dzisiaj będę korzystać z tego pięknego zielonego rzędu tutaj oraz wykorzystam jeden z multichromów z małego tego kłada Trove, mianowicie ten kolorek Cove, który zmienia się ze złota w zieleń, wręcz w taki morski kolor. I zaczynam od nałożenia tego najjaśniejszego matu o nazwie Sea Foam na prawie całą powiekę. Wyjeżdżam nim trochę tutaj ponad załamanie, żeby było go trochę widać, jak otworzy szeroko oko. I ten kolor zdecydowanie jest bardziej miętowy niż taka klasyczna zieleń, jak na przykład mój sweter. Aczkolwiek bardzo ładnie gra też z pozostałymi zieleniami w tej palecie, także nie mam nic przeciwko. Następnie używam następnej zieleni w kolejności, tej średnio intensywnej, o nazwie Mermaid Lagoon. I ją skupiam tutaj bardziej w zewnętrznej połowie oka. Bardzo ładnie ze sobą się oba te kolory blendują. I to już jest zdecydowanie bardziej zielony w kolorze mojego swetra. W sumie 3 ruchy pędzlem jest już zrobione. Nie bardzo mam tutaj co dokładać czy blendować. Następnie biorę trochę tej najciemniejszej zieleni na taki płaski pędzelek i nałożę ją tylko delikatnie na linii rzęs, lekko rozblendowując w zewnętrznym kąciku. A następnie zupełnie bez kleju nakładam najpierw palcem, a następnie wklepuję pędzelkiem ten przepiękny multichrom. Bardzo przepiękny, mokry kolor. I tak naprawdę gwiazdą tego makijażu jest właśnie ten multichrom, ale żeby też wykorzystać trochę błysków z tej palety, nałożę sobie teraz ten Folklore, czyli jasny zielony, w zasadzie bardziej jasny miętowy kolor w wewnętrznym kąciku. I żeby je połączyć, tym samym małym pędzelkiem nabieram multichromu z małej paletki i łączę tutaj wszystko razem w wewnętrznym kąciku. Dzisiaj dolnej powieki nie robię, także nakładam maskarę i pokażę Wam, jak to wygląda wszystko z bliska. Nałożyłam maskarę i bardzo lekko tylko zaznaczyłam linię wodną, używając Kaleidos w kolorze Seven Seas. Bardzo leciutko, tak tylko, żeby coś tam było. Makijaż wyszedł bardzo zielony, bardzo wiosenny. Za oknem dalej mam śnieg, także potrzebuję tej zieleni i koloru troszeczkę. Mam nadzieję, że widać to multichromowe przejście. Przynajmniej ja je widzę tutaj i w lusterku, i w kamerze, w podglądzie. Ja uciekam, a przed Wami chyba jeszcze jeden tutorial. Witam w kolejnym tutorialu. Dzisiaj będziemy robić taki fioletowo-niebieski makijaż, jak mam na tym oku. Do jego wykonania użyłam tak naprawdę 2 rzędów z paletki, mianowicie tego fioletowego oraz tego oczywiście niebieskiego rzędu. Zaczynam od nałożenia tej pięknej lawendy Jellyfish w wewnętrznym kąciku oka. Następnie na środek nałożę Catch Me, czyli ten błękit
I zewnętrzny kącik jest to taki miks tak naprawdę tych dwóch ciemniejszych niebieskich. Także zaczynam od nałożenia tego lawendowo-wrzosowego koloru. I używam do tego takiego bardzo dużego, puchatego pędzelka. On jest świetny do nakładania właśnie koloru w dużej ilości. I od razu drugą stroną pędzelka nakładam błękit na środku powieki mniej więcej. Oba te kolorki i w ogóle cały ten rząd tych jaśniejszych, kolorowych matów będzie świetny na lato, czy nawet na wiosnę, do takich pastelowych makijaży. Nakładam teraz kolorek Explore, czyli to jest ten taki średnio ciemny niebieski. Tak naprawdę ten najciemniejszy z rzędu niebieskiego to nie jest taki do końca True Blue, to jest raczej taki, powiedziałabym, kolor atramentu, czyli połączenie granatu z fioletem. I właśnie ten kolor nałożę w samym zewnętrznym kąciku oka. Tutaj tym łączeniem matów się za bardzo nie przejmuję, ponieważ i tak wiedzie tutaj błysk. Bardziej skupiam się na zewnętrzu powieki oraz połączeniu jej z dolną linią rzęs. Na linii rzęs właśnie z zewnętrznej strony idzie ten The Deep, czyli ten taki atramentowy kolor. Następnie będzie on przechodził w Tentacles, czyli ten ciemny fiolet, a w samej wewnętrznej stronie leciutko ten będzie przechodził w ten, który jest już w wewnętrznym kąciku. I wszystko robię tym samym pędzelkiem. Jest łatwiej wyblendować to po prostu ze sobą, ponieważ pędzelek ma też pozostałości poprzedniego koloru. I teraz Jellyfish, czyli ten najjaśniejszy lawendowy. Używam tutaj do rozblendowania dolnej granicy całej tej dolnej linii, dolnej powieki. I przejdę od razu do błysków, ponieważ po nałożeniu błysków będę mogła dobudować maty tam, gdzie potrzebuję. Jeśli chodzi o te cienie błyszczące, to użyłam tylko dwóch, mianowicie Charmed w wewnętrznej stronie oka oraz na środku ten piękny niebieski Bioluminescent. I używam do tego pędzelka od Lindy Hallberg, którego zapomniałam użyć w filmie o Lindzie Hallberg. Bardzo ładnie podnosi te cienie błyszczące i świetnie sprawdza się w tej roli. Właśnie po to go kupiłam, do nakładania takich cieni błyszczących. Delikatnie nakładam go też w samym kąciku oraz troszeczkę poniżej. Przepiękny kolor. Czas jednak na niebieski. Ten sam pędzelek znowu nie moczę, nie mam kleju tutaj na spodzie. Same te cienie pięknie się przyklejają do oka. Aczkolwiek przyznaję, że poniekąd jest to zasługa tego pędzelka. Dokładam trochę matowego cienia tutaj w samym rogu. I staram się wyblendować granice jak tylko dobrze mogę. Na sam brzeg takiego bardzo puchatego pędzelka do blendowania nabieram tego pierwszego wrzosowego, pastelowego koloru. I właśnie brzegiem tego pędzelka rozblendowuję już samą tutaj granicę. I to w sumie tyle. Nakładam maskarę i pokażę Wam trochę bliżej, jak to wygląda. Na linię wodą nałożyłam Kaleidos Sea Sparkle i tak prezentuje się skończony makijaż. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać w komentarzu, który z makijaży Wam się podobał oraz co myślicie w ogóle o tych paletach. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!